Авӑн уйӑхӗн 9-мӗшӗччен Шупашкарти мӗнпур шкулта «Асӑрханӑр, ачасем» ятарлӑ акци иртет. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх йӗркипе ачасене ҫеҫ мар, ашшӗ-амӑшне те ӑнлантарса парӗҫ. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче пӗлтерчӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, вӗрентӳ учрежденийӗсем, вӗсем 186, ачасене йышӑнма хатӗр. Анчах та ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Тӗрӗслевсемпе килӗшӳллӗн хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлесе ҫитерейменни курӑнать. Калӑпӑр, хӑш-пӗр вӗрентӳ учрежденийӗсене пӗр чарусӑр кӗрсе тухма пулать. Кун пекки вара пулмалла мар. Кӗске вӑхӑтра ку енӗпе ыйтӑва татса памаллине палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ларура савӑнӑҫлӑ хыпар та пӗлтерчӗҫ. 2014 ҫултанпа Шупашкарта йӗркелекен ача пахчисен парачӗ ҫӗршыв шайӗнче мала тухнӑ. Ӑна Раҫҫейре кӑҫалхипе 6-мӗш хут иртнӗ туризма халалланӑ ӗҫ-пуҫра палӑртнӑ. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен тӗп хулин Хӗрлӗ тӳремӗнче иртекен савӑнӑҫлӑ марша шкул ачисемпе садике ҫӳрекен шӑпӑрлансем хутшӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ акци ачасене пӗчӗкренех патриотизм туйӑмне вӑйлатма пулӑшать. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ Карелире иртнӗ. Унта пурӗ 150 проект тӑратнӑ.